man, Mikhail. Really? Wait. Hello. Hello. Sweetness. Yo, Brownie fi mi surrounding. You see mi a talk to you. Where you go? Brownie fi mi surrounding. Where you go? She don't want nothing fi do with you. Yo, Brownie fi mi surrounding. Move your bloodclaat. She don't want smoke off your armpit, my youth. Move for yourself. You see you, my girl? Your hips dem pretty and it don't fucking lie. It don't lie. Mi nuh haffi bloodclaat ask Christ bout it. You see you, girl? Mi just want fi bust out your bloodclaat third world. A very broke man yuh deal with. Watch out. Mi have 16 pickney, mi pay all a mi wife dem money. The bumboclaat I feel like. You see this? A cocky this name. A real bumboclaat cocky this name. Mi have 9.5 inch fi you. Weh yuh seh? You don't know. Weh yuh seh? Weh yuh name? You don't know. Weh yuh name? Mi broke. Mi broke, baby girl. Mi can give you anything you want. Bloodclaat name. Come here, you bloodclaat. Mi seh mi broke like dog. Mi seh mi broke like dog. Like dog. Mi seh mi broke like dog. Beg ya. Mi seh mi broke like dog. Come on, girl. Bloodclaat.